Инфратытӑма аталантарса вӑй илмелли проектсемпе мӗнлерех ӗҫлемеллине Мускавра иртнӗ транспорт эрнинче Пӗтӗм тӗнчери 12-мӗш форумра сӳтсе яврӗҫ. Унта ҫӗршыври регион пуҫлӑхӗсем, транспорт тытӑмӗнче ӗҫлекенсем, тӗрлӗ компани ертӳҫисем, ӑсчахсем, инвесторсем, банкра вӑй хуракансем хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Ен делегацине республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Ҫӗршыв Президенчӗн ҫу уйӑхӗнчи хушӑвӗсене пурнӑҫласси тухӑҫлӑ пулса пырать. Калӑпӑр, Раҫҫейри транспорт инфратытӑмне ҫӗнетес тӗллевпе пысӑк калӑпӑшлӑ ӗҫ йӗрки хатӗрленӗ. Унта федераци шайӗнчи тӑхӑр проект кӗрет. Вӗсен тӗллевӗ транспорт ыйтӑвӗсене уҫӑмлатасси, транспорт енӗпе паракан пулӑшу ӗҫӗсене ҫӗнӗ шая ҫӗклесси. Проектсен пӗр пайне федераци хыснипе пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ. Ҫак ӗҫсене тума бюджет тулашӗнчи укҫа-тенке те явӑҫтармалла пулӗ, терӗҫ ларӑва пухӑннисем. Чӑваш Ен делегацийӗ Эра ГЛОНАСС пӗтӗм тӗнчери конгресс ӗҫне те хутшӑнчӗ. Иртнӗ ҫултан пуҫласа Раҫҫейре туса кӑларакан кашни транспорта Эра ГЛОНАСС тытӑма вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫӗнӗ тытӑм ытларах чухне ҫул ҫинче йывӑр сусӑрланнисене пулӑшу кӳрет. Инкекре тӗрлӗ служба ӗҫченӗсем кӗске вӑхӑтра ҫитеҫҫӗ. Ку тытӑма Чӑваш Енре те ӗҫлеттерсе ярӗҫ. Ҫӗршыври транспорт министрӗ Евгений Дитрих Раҫҫейри регион пуҫлӑхӗсемпе ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫынсем ытларах транспорт туяннине кура Шупашкарта хӑш-пӗр автомашина ҫулӗсем ҫинче йывӑрлӑхсем пулнине, объектсене юсаса ҫӗнетессипе йышӑннӑ 2024 ҫулчченхи ӗҫ йӗркине улшӑнусем кӗртмеллине палӑртса хӑварнӑ. Шупашкар аэропорчӗ те ҫӗнӗлӗхсем кӗтет. Аэродрома юсама вӑхӑт ҫитнӗ. Тӗрлӗ хатӗр юрӑхсӑра тухма пуҫланӑ. Канашлура Шупашкар ГЭСне федераци пурлӑхне куҫарасси пирки те калаҫрӗҫ. Енчен те ӗҫ йӗркинчи улшӑнусене ҫирӗплетсен 2024 ҫулччен наци проекчӗпе ӗҫлеме республика валли 24 миллиард тенкӗ пӑхса хӑварӗҫ. Вӗсенчен 7 миллиардне ҫӗршыв хыснинчен уйӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Павел Иритков.